Bonswar e byenveni pour nou bilten spor pour sa Dimans le 8 Fevriye. Nou demare avek bann size nasyonal. Dan foutbol, lekip Pointe Larue Bazar Brothers i konn zot premye defet dan lig Absa Premier League sa sezon. Yer, Anse Réunion i vin premye lekip pour bat Bazar Brothers lo skor 2 gol lo 1 dan match ki ti zwe Stad Linite. Sa viktwar i fer Anse Réunion mont trwazyenm pozisyon apre konn son senkyenm viktwar dan 10 match. Li Bazar Brothers ki'n zwe otan match i desann katriyenm. Lekip Pointe Larue Bazar Brothers ti antre dan sa match lo 17 pwen. La target ti vin rod 3 pwen ki ti pou ed zot ferm lekar par zis 1 pwen lo lekip Foresters ki premye. Tandis ki lekip Anse Réunion ki ti antre dan sa match sizyenm lo klasman, kot la dan zot dernyen senk match, zot in konn trwa viktwar e de defet, ti pe vin rod 3 pwen zot osi, ki ti pou ed zot koste pwen avek bann lekip par lao zot lo klasman. Se Anse Réunion an rouz ki ti pli danzere boner dan sa match. Dan 14yenm minit, ti annan zoli zwe lo par sa lekip Digwa. Dominique i zwe zoli pas avek Aristide lo lezel, ki trenn boul devan, i santre pour Ryan Henriette ki bat kipa Alvin Michel dan gol pour met son lekip en gol devan. Sa lekip sorti La Digue ti kontinyen reste ofansiv, kot pour en pe letan Bazar Brothers ti'n pri dan defans, e ti pran sa lekip zis 3 minit apre zot premye gol pour double zot lavans. Dan 17yenm minit zwe, Henriette i santre, Marcio i aranze pour Cristiano ki met boul dan file pour fer skor li 2-0. Bazar Brothers ki pa ti ankor konn defet dan lig ziska prezan, ti dan problenm. Yer nivo zwe sa lekip pa ti alaoter parey labitid, kot la zot bann latak ti vin dan rar. Sa lekip an rouz, zot ti reste danzere, Henriette i fer bon travay lo lezel, la i santre pour Marcio ki met son lese deor. Ti pou napa ankor gran aksyon ki fer sa premye 45 minit zwe ti fini byen dan faver Anse Réunion lo skor 2-0. Dan dezyenm lanmwatye, Bazar Brothers ki ti de gol deryer, ti en pe pli ofansiv, kot la zot ti pe al rod sa gol pour koup lavans zot oponan. Anse Réunion li ti kontinyen reste danzere menm dan zot bann latak. Dan 59yenm minit, Aristide i aranz sa enn pour Henriette ki ti dan en bon pozisyon, me i met son shot deor. 6 minit pli tar, sa lekip ti'n devret kill the game parey nou dir. Sant Marcio ti parfe pour Henriette, me li son finisyon ti enn dezapwentan ki kit skor touzour 2-0. Dan 60yenm minit zwe, lo en latak par sa lekip an ver, Cosnel Confiance ti bon pour Pascal, ki head boul dan gol pour fer skor vin 2 lo 1. Anse Réunion ti ganny en lot sans pour agrandi zot lavans dan 72yenm minit zwe, Ryan Henriette i war son shot tap lo bar e fini deor. Bazar Brothers ti anvoy tou dan latak dan bann dernyen minit zwe, me Anse Réunion i reste solid dan defans e zot tenir pour donn lekip Bazar Brothers zot premye defet sa sezon lo skor 2 lo 1. Sa viktwar pour Anse Réunion i fer zot mont dan trwazyenm pozisyon par lao zot oponan dan sa match lo 17 pwen. Bazar Brothers ki annan menm kantite pwen i desann katriyenm. Mon satisfe lafason ki nou bann zwer in zwe. Me lo en kote, mon en pti pe dezapwente, ou war bann sans petet nou ti kapab konkretiz li en pti pe pli byen. Mon krwar ti pou tir en pe presyon lo nou, me sa i foutbol. Mon krwar selman ki fer foutbol zoli, parfwa ou manke, ou mete. Se sa son labote. Me anefe, mon vreman satisfe lafason zot in zwe. Lapros se vini, se sey gannyen ankor. Mon krwar nou next match isi menm kont Saint Louis. Mon krwar nou pou sey vini, nou pou sey tant nou sans. Nou pa ankor dernyen lo latab pour dir nou give up, nou pa kapab ganny lakoup. Lobzektif i la, nou pou sey fer tou posib ki nou osi nou sey atenn pour ganny sanpyona. An performans pa alaoter ditou. Se sa ki nou fer nou perdi sa game. Nou komansman, premye 45, kanmenm dezyenm 45 ki nou gannyen, nou fors sanze pandan antre, prezan, met nou konmsi anba presyon, fer mannyer koman nou antre nou dan nou zwe, selman, i premye defet, nou pa'n respekte, me selman i arive. Se sa ki foutbol. Savedir si ou ganny defet, bezwen annan keksoz ki i pa an plas, ou bezwen re-get back training ankor. Nou bezwen, nou pa dezapwente ki foutbol ki koumsa, nou perdi ozordi, i montre ou perdi komansman sa dezyenm round, savedir i annan leson ki ou kapab tir lo la, selman next game nou vini, nou kapab fer li pli byen. E demen, i annan kontinyasyon match foutbol ant Bel Air e Saint Michel. Sa match ti'n progranmen pour Zedi le 5 Fevriye, ti konmans zwe, me pa ti fini akoz ti annan koupir kouran. Sa bann letan, sa rankont ti'n ariv dan 23yenm minit e lekip Bel Air ki ti devan lo skor, zot ti'n met de gol, loter Corin e Bertrand Esparon. Sa match pou kontinyen demen 6h30 lo Stad Linite. Bann siporter ki ti prezan sa zour pou kapab al regarde, selman fodre zot montre laprev zot tiket ki zot ti'n aste, sinon tiket pou touzour an vant kot larantre. Dan volleyball, ti en dernyen match premye round entans pour bann fanm premye divizyon, letan City Ladies ek ARSU Ladies ti al head to head dan sa ki'n enn bann match pli eksitan sa sezon, ranpli avek bokou lemosyon. Sa match pa ti dezapwent bann ki ti prezan Palais des Sports, e an plis ki sa, City Ladies i souliny zot dominasyon antet klasman. Menm si zot ti bezwen lager dan senk set, alafen zot gard zot parkour zero defet. Sa match ant sa de lekip ti plis ki zis en match, ti annan bokou pour tire ladan. City Ladies ti anvi prouve ki zot dominasyon dan volleyball fanm Sesel sa de trwa dernyen lannen pa'n en lasans, me plito travay dir avek konsistans. Tandis ki ARSU zot ti anvi montre ki zot ankor en lafors relevan e zot ti determinen pour akonpli sa ki bann lezot lekip pa'n kapab fer ziska prezan sa sezon. Sa se donn City Ladies zot premye defet. Zis par regard zot lekip, ti kler ki ARSU ti mean business. Nou ti vwar retour zot kaptenn, Marielle Bonne, e nou ti osi remark prezans ansyen zwer Beau Vallon Premium Spikers ek Saint Louis, Ricky Vell, lo zot ban. Dapre konpran, se li ki zot nouvo lantrener. Dek lo komansman, City Ladies an nwar ek mov ti sorti for menm, prenan kont kapasite ARSU, zot pa ti anvi gat zot parkour zero defet. Sharp dan latak, solid dan defans e byen organize atraver court, zot ti vitman dikte tempo sa match e pran lavans 15-8. Menm si zot ti annan bann zwer eksperyanse tel ki Jerina ek Marielle Bonne, Petra Richard, Melissa, ensi byen ki Marie-Hélène Rose, ARSU ti vwar li difisil pour antre dan match. De lot kote, City Ladies ti pran kontrol total, kot la zot ti kapitaliz lo bann fot ARSU. Sa mank konbativite e koezyon labitid ti permet City Ladies ganny konfidans e momentum e evantyelman ganny premye set 25-19, sa apre 23 minit zwe. Dezyenm set ti swiv menm pattern, menm si parfwa ARSU ti montre serten rezistans, zot ti lager pli dir e gard skor pre. Isi latak Marielle i met zot devan 7 lo 4. Me ankor enn fwa, bann fot endividyel ek mank konsantrasyon ti prouv desisiv. City Ladies ti reste kalm dan bann moman krisyal. Blok Angélique ek Hillary Norris i anpes Petra Richard pase devan lo net. Toudmenm, sa dezyenm set ti kapab al nenport kote. La skor ti mars preski dir egal, tel ki 15-16, 16-16, 17-17 e 18-18, avek skor ki tanzantan ti sanz lanmen. Me City Ladies ti koste pli pre avek viktwar dan straight sets, letan zot ganny dezyenm set 25-23 e pran lavans 2-0. Me ARSU pa ti ankor fini, defet sa de premye set ti ankor fre. Dan trwazyenm set, zot ti retourn lo court avek plis determinasyon. La zot lanvi gannyen ti'n double, kominikasyon ti amelyore, e en sel kou nou ti vwar en sanzman dan balans pouvwar. Avek bann servis pwisan e plis agresivite dan latak, ARSU ti komans ekspoz bann febles dan set-up City Ladies. Lo move resepsyon Norris, Melissa i pini City Ladies, sa letan skor ti 17-10. A sa pwen, City Ladies ti'n tou dezorganize, sa trwazyenm set ti tou pour ARSU. Zot ti dominan dan tou departman e fors zot oponan fer bann fot ki pa labitid, anmezir ki zot latak ek defans pa ti reisi senkronize. Enn fwa ki zot ti pas devan, ARSU pa ti vir deryer, zot pou ganny sa trwazyenm set dan en fason konvenkan, 25-16, e redwir lekar pour fer vin en set lo de, e krwar ki zot ti kapab ganny sa match. Zot ti antre dan katriyenm set avek sa menm lelan, zot pa ti ralanti, Disiplinen lo net, sharp dan tranzisyon e pa per dan latak, sa bann kalite ti koz pour zot menm, sirtou ler lavans 15 lo 5. De lot kote, nanryen pa ti pe marse pour bann zwer lantrener Julien Onezime, e zot ti pe vwar li difisil pour reganny zot form le de premye set. ASWU ti ankor domin sa katriyenm set, e se ti koumsa ki zot pou gannyen 25-15 e met sa match egal de set partou e anvoy li dan en senkyenm set desisiv. Avek lafoul ki ti lo zot lipye, sa set ti pou pli dramatik e City Ladies ti delivre. An servan zot leksperyans, zot ti konmans sa dernyen set for menm, kot la zot pou pran lavans 8-3. Sa lavans boner ti prouv et krisyal. Antretan ki ASWU ti kontinyen lager, City Ladies ti ranforsi zot defans, redwir bann fot e reganny zot lelan dan latak ankor enn fwa. Zot ti mentenir kontrol toudilon sa set e evantyelman gannyen 15-9 e fer viktwar 3 set lo 2. Sa rezilta i vedir ki City Ladies i reste sa lekip pour bate dan Lig Premye Divizyon pour bann fanm sa sezon, e zot in perdi selman 3 set dan sa kat match ki zot in zwe, laprev zot konsistans, rezilyans ek kalite. Mon pe reorganiz lekip pour IOCC. Parey ou'n vwar, kekfwa mon pe tir zwer, met zwer, tir zwer, met zwer. Me selman, mon reste ansanm pour nou fer li. Zisteman, ozordi nou'n vwar zot, zot in bezwen lager dan 5 set, ti pe ekspekte en rezistans sorti kot ASWU ozordi? Well, pour mwan, sa groser lekip ASWU, ek sa bann zwer ki annan, definitivman, mon ekspekte kantite keksoz ki kapab arive. Me selman, mon war zot pe fer bokou, bokou fot ki mon pa konnen akoz. So, nou, nou bezwen reste ansanm, e koriz nou bann fot. E sa rezistans i bon pour nou, pour montre pour dir nou pa kapab dormi, nou bezwen train. Pour nou, i pa'n en vilen match, parey ou war in al 5 set, ou'n gete, nou'n perdi sa de premye set, selman nou respire, nou remonte, nou'n kapab ganny sa de set. Me selman domaz ki nou'n large dan sa senkyenm set, nou'n war nou en pti pe an retar lo pwen, ler pour nou rekipere, in deza tro tar. Me selman, i pa fini la pour mwan. Nou annan trwa zenn ki byen prometan, mon kontan. Selman en pti konsey pour zot, kontan zot training, akoz training i enportan. Nou annan konpetisyon ki pe vini devan nou, Champion Club. Nou bezwen travay dir konman en lekip pour nou kapab met ansanm, pour nou vin sa lekip ki pou al lager pour sa tit klib. Ti en plezir pour avek ou, pas en bon lasemenn avek SBC.